Acha, start. Chalo. Kobi na? Chalo, chalo. Aman etia TBS jai ase. Bhat dibole. Chalo, chalo, chalo. Hey. Aman etia TBS Koreng kore aman jai ase. Etu pine aman ekta pick up hoina jai ase. Tai leader ase. Aro workers khan ke toh olop bhal para treat kurile bhal bhabna kurise. La, la, la. Hey. Aram lagi. Moikhan etia TBS te jai ase. Aro frontline workers delivery kuri kuri. Aro moikhan berai se koile public khan para bhal kam kore, aro enjoy kore. Hoi, hoi. Feel kore. Takhan toh advice dibole thaka. Takhan enaka kore. Tate aman bia napabo. Bia napabo, upai time thik ase. Social distance toh manibo lage. Etu para kura ase. Hoile bi aman khan toh sapha ase. Etu para tai khan para enaka kura ase dei. TBS quarantine center te aman khan punchise, etia bhat aman delivery kuribo. Aro etu TBS la main gate ase. Hoi, etu main gate, etu main gate punchise. Etu hostel ase etu. Aro every side te jabo, main school. Aro etu statue sabi. Hoi. Scenery sabi, scenery dekhabi. Sabi, aman jai ase. Jaga sabi, bishi sundur ase. Aman toh frontline worker khan. Ya, aman khan bhat dibo. Bhat sabi, bhat dekhabi. Etu etia dekhai dibo. Hey. Till then, wait. TBS punchise quarantine center. Oh, etia punchise. Aro etu police camp. Etu toh security laga camp. Etu TBS Higher Secondary School Mon ase de. La, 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 la. La, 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 la. Happy birthday! Chalo, chalo, nikalo. Etu moi la friend Libri ase, aro tai etia sanitize kuribole. Nijor sukise. Etu kokai Mansun, driver ase. Yes. Aro etu kokai Yanlong, helper. Etu kokai Nokpai ase, tai bi driver ase aro frontline worker. Aro etu kokai Chingam, Chingkam, tai bi help. Sob bhal hobo. Aro etu sanitizer mari ase moi la friend Libri. Aro apni khan ke mask khan eku use kura nai? Bemar tu nai, aman ke bi nai, apni khan ke bi nai. Aman ke object nai. Etia moi khan TVS pa olai na jai ase. Nichu nichu la camp de. Kore bi ahi ase. Kore jingam. Aru etu Mister Libre, tai sanitizer kura laga ase. Aru, oi. Aru kore, aru eku kobole ase? To, aji to TVS quarantine center atu bishi khushi paise. Eku nijili bi, ama khan pra, ama khan happy mood to aha pra. Enaka hobo lage. Enaka hobo lage. Hobo lage. Etu pra. Aru, Ajay, tui? Thik ase. Aman sob quarantine center eneka berai ase. Bera major te eneka laga shanti, mon aram hoa laga khushi pala dikha nai, aji dikhi ase. Aji khushi paise. Etu hisab se koile sob moi khan bi khushi thakibo bhabna ase, hoile bi ama la caretaker khan kineka thakibo moi najane. Aro moi ekta kobo, video sola khan pra, morom kurina pray kura time bondo kuri dibi. Aro subscribe kuri dibi. Nai, nai. Pray kura time bondo kuri dibi. Sob bhal hoi jabo, Mon district. Sob normal da hobo. Aro etu channel te notun khan like kuribi aro subscribe kuri dibi. Please, okay? Thank you. Bye bye. Aro ase, apni la quarantine center aro etu laga ki difference ase? Olop explain kuri dibo. Bishi difference ase. Ami la quarantine center laga toh eneka bi nai. Kile? ITI aro Wangkha te toh eneka separate toh nai. Bishi bhal dikhise. Aro yate laga bishi bhal dikhise. Etia moi jai ase koile toh, tai khan toh bishi khushi pra koi ase, eneka sai. Jai ja la, ami la quarantine center laga toh eneka thaka nai. Aro moi ekta thanks kobo mon ase. Ami khan para quarantine center te thaka khan ke ekku dibo para nai. Hoile bi, ami khan ke separately tai laga well wish bi dise. Bishi koi. Aro security member khan bi dise. Don Bosco Higher Secondary ke thaka la quarantine center te brother sisters khan dise. Bishi khushi pai ase. Etu janai di ase. Oh, aro aji moi ekta thanks kobole mon ase TVS quarantine center khan ke. Teacher wali purna kiman jun ase, bishi thanks di ase. Aro moi khan ke bhabna kurina, moi khan ke gift khan bi di dise, etu bishi khushi paise. Aro security te bi dise, etu bishi khushi paise. Thank you kurise. Hoile bi apni khan ke eku dibole nai, hoile bi prayer te ekjun ekjun ke